Kwv tij Hmoob, no ces kuv tso qho me me no peb saib ua ke kawm los ces los nyoog ua si xwb me xav xav ces kwv tij Hmoob na. Kuv tshooj YouTube ces kuv muab tso hu nkauj tab sis qhuav qom qag tshuab raj tej tab sis yog kuv tsis khoom ua ces kuv ho tso me ntsis tej no rau hauv no los mej txhob xav li cas kwv tij Hmoob na. Peb lam tso tsis muaj video tso lam tso peb kawm los ces los nyoog kawm ua si xwb mej txhob xav li cas ne, tso me me peb saib na. Wb saib, ob niam txiv Hmoob no yog leej twg na kwv tij Hmoob na? Kuv tus niag tiab no ces Sib ntshua sib ntshua li no Hmoob coob coob thiab ces txaj muag cia li na. Seb peb tus hluas nkauj hluas nraug no yog leej twg thiab. Kuj sib tawb sib tawb thiab kwv tij. Sib tawb sib tawb, dlha tom dlha tom thiab. Khiav, tus khiav kiag ntej, tus khiav kiag qab, tus khiav kiag qab, tus khiav kiag ntej ub. Lom zem thiab. Nyob zoo kwv tij, ces muab saib saib me ntsis tom ntej no rau peb saib na. Ces no nyias ces tshaj plaws txhob muaj tej Facebook, TikTok, nyob hauv mam xwb, nyob hauv mam mas ua li no mas ib leeg poob siab rau ib leeg. Nws poob siab ib leeg ces tuaj nrog tej kiab nrog tej khwj los npau taws ces yeej, txawm leej twg los yuav npau taws yeej tsis txawj txaj muag lawm. Ces koj txawm npau taws kuv txawj npau taws koj lawm ces ho sib chua sib chua li no ne. Ob xyoo no teb chaws zoo kawg li lawm, muaj tej maj, cov maj nyob no tej xeem twb dlaim niag me me quav xwb los saib los maj thiab. Hu kiag mus rau Amelikas teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Suav teb, ho twg, puas Phaj Mab teb, Nplog teb los Tsuas teb los yeej hu tau li. Ces cov poj niam txiv neej mus nrog Suav teb los yeej npau npau taws ces yeej sib chua sib chua li no kwv tij lawm. Kuv muab tso me ntsis rau hauv tej no los suav dlawg ho txhob xav li cas na kwv tij Hmoob. Lam tso peb tsis yog tso ua phem rau qhov twg na, lam tso suav dlawg zoo saib ua si xwb, txhob xav li cas kwv tij Hmoob lawm. Ob xyoo no ces muaj muab Facebook, TikTok los yeej los, ces cov tej no ces twb yog ua TikTok ua Facebook es muaj ntsis chim muaj ntsis khib es tuaj nrog kiab khw ces li sib txeeb sib txeeb tej no yog txeeb lub niag xov tooj, lub niag xov tooj no ces thiaj li ua li chim, poj niam los muaj ntsis chim, txiv neej los muaj ntsis npau taws, txiv neej muaj ntsis chim, poj niam muaj ntsis npau taws thiab. Thiaj li sib tshab sib chua li no na. Lam tham tham li no rau no los mej txhob xav cas kwv tij Hmoob.